neges y Nadolig o dangnefedd ac ewyllus da yn hysbrydoli ni gyd yr adeg yma'r flwyddyn. Mae hynny'n arbennig o wir os gafwch eich codi mewn capel neu eglwys. Ac mae'r newyddion da yn pontio pobl o sawl cyfandir, sawl hil a sawl crefydd hefyd. Mae hi neges sy'n gyffredin i holl grefyddau mawr y byd ac i bawb sy'n caru goleuni a heddwch. Croeso i Dechrau Canu, Dechrau Camol. Mae yna hyd arbennig yn perthyn i adeg yma'r flwyddyn yn does. Pawb yn paratoi at y Nadolig a'r plant yn cyfri'r nosweithiau tan ymweliad Sion Corn. Mae'r Gymru Gristnogol 'di dathlu gwyl y geni ers canrifoedd lawer, ond mae mis Rhagfyr yn bwysig i bobl o draddodiadau gwahanol hefyd. Barwch at tad yn ail a hyn yw merach alam. Ar y rhaglen, mi fyddai'n cael croeso ar aelwyd teulu Iddewig o Fangor i ddathlu Hanukkah. Mae Hanukkah yn para dros weithiau felly mae plant yn cael weithiau anrhegion. So lwcus i blant a just yn lwcus i rhieni. Ac mi fyddai'n clywed gan gerddor talentog iawn sy'n pontio 3 diwylliant. Y traddodiad Iddewig, y ffydd Gristnogol a chanu gwerin Cymraeg. Dwi'n meddwl bod yr alawan gwerin mor annwyl i mi, a mae'r geiriau o'r Beibl yn annwyl i mi, a mae'r ddau yn bethau personol i mi. Ond da ni'n troi'n gynta at y canu mawl, detholiad o garolau a chaneuon y Nadolig sy'n dod y tro yma o Eglwys Crist y Bala. A da ni'n dechrau efo alaw hyfryd o'r 15fed ganrif, Fenni Emmanuel.
actores a chyfansoddwraig Gristnogol sydd wedi ymgartrefu yn y Bala ydy Cas Meurig. Mae'n cael ei chyfri yn un o'r chwaraewyr ffidil a chrwff disgleiria yn y wlad ac wedi perfformio mewn bandiau ac fel artist unigol yng Nghymru a ledled y byd. Oedd y weddol fi ar ôl i mi symud i Gymru nes i ddod i'r ffydd o'n i wedi cael fy magu fel atheist yn llwyr ac mi ddoes i'r ffydd pan o'n i byw yn Sir Fôn yn dechrau yn ugeiniau ac o'n i wedi cael profiad mawr o'r ysbryd glân i ddweud y gwir mewn gweddi o rywun digwyddio drostai, i roi dwylar neu a mi ges i brofiad corfforol iawn. Teimlo fel bod 'na ryw wefr yn mynd trwyddo fi ac ryw bwysa mawr wedi codi oddi arna i ac oedd gen i heddwch dwfn a llawenydd o'n i rioed i profi o'r blaen ac nes i ddim fatha credu yn syth bin, ond drwy siarad â'r ffrind oedd wedi gyddeio drostai, mi ddos i i dderbyn Iesu. Oedd hwnna'n droboen llwyr yn y mywyd i. Ffordd i Ddamascus, oedd o'n trodigaeth. Mi o'n i'n gweithio lot fel cerddor ar y pryd ac oedd rhaid i fi gollwng hwnna yn bach. Dal i chwarae wrth gwrs, nes i byth drwy gorau i chwarae. Ond wedyn ges i brofiad trweddi o wir deimlo bod gen Dduw rhywbeth arall i fi ac bod o eisiau fi roi gorau i'r perfformio yn llwyr ac hyfforddi ar gyfer y weinidogaeth yn lle. Ein tad sydd yn y nefoedd. Bellach mae Cas wedi datblygu steil unigryw o gerddoriaeth sy'n asio a lawon gwerin Cymreig ac adnodau o'r ysgrythyr. A ma fel na nefoedd. Dwi'n meddwl bellach dwi'n gweld y gerddoriaeth yn rhan o'n weinidogaeth i ddweud y gwir. Dwi'n meddwl bod yr alawon gwerin mor annwyl i mi mewn ffordd a mae'r geiriau o'r Beibl yn annwyl i mi a mae'r ddau yn bethau personol i mi. So dod o ddau beth ynghyd i fi yn foddhaol rhywsut ac yn her greadigol hefyd a dwi'n mwynhau her. Mae gwaith diweddara Cas yn pontio'r traddodiad Iddewig a Christnogol. Fersiwn newydd o'r Magnificat, mawl y forwyn fair i Dduw, cerdd sy'n pwyso'n drwm ar farddoniaeth Hebraeg. A maen nhw'n eiriau cyfarwydd iawn. Da ni'n myfyrio arnyn nhw lot yn ystod yr Advent pan ydyn ni'n dechrau edrych at stori'r Nadolig. A be oedd wedi gafal yn yr emyn mawl i fi? Rhyw deimlad o'r cyferbyniad yna rhwng bod Mair yn ferch gyffredin ac bod hi'n ymwybodol bod hi'n neb sbesial. Ond eto, wedi cael y profiad yma o cwrdd â Duw ei hun ynde, a gwybod mawr edrych hyn oedd yn digwydd iddi. O'n i'n hefyd yn teimlo mod i wedi cael rhywbeth o'r profiad yna, o teimlad o alwad ynde, a teimlo bod o'n mynd i newid y mywyd i, a bod rhaid i fi ymateb. O wedyn ildio nes i mewn ffordd hefyd eis i hyfforddi i'r weinidogaeth a dyna dwi'n neud ers hynny. Felly, a dwi'n teimlo bod pethau wedi dod at ei gilydd i fi mewn ffordd, bod yr gerddoriaeth yn ôl yn y mywyd i, ond mewn ffordd newydd mae wedi ffeindio lle yn y weinidogaeth yn hytrach na perfformio fel oeddwn ni o'r blaen, a dwi'n hapus efo hynny.
ddim yn coelio'r peth heddiw, ond dyma un o'r siopau mawr, un o'r department stores cynta yng Nghymru. Teulu Iddewig, y Polycoffs agorodd y siop, ac mi oedden nhw a theulu arall, y Waterskis, yn flaenllaw iawn yn y dasg o draws newid dinas Bangor. Mi oedd yna synagog fywiog yma, ac mi oedd rhai o'r teuluoedd Iddewig yn siarad Cymraeg ac yn cystadlu mewn eisteddfodau. Wel, yma ym Mangor heddiw, mae yna deuluoedd Iddewig sy'n dal i gadw fflam y ffydd ynghlyn. Mae Hanukkah yn dathlu rhyddhad yr Iddewon o ornest y Groegiad 2 ganrif cyn Crist. Wedi'r ymladd, dim ond 1 botel o olew oedd ar ôl i oleo'r deml yn Jerusalem, digon am 1 diwrnod. Ond yn wyrthiol, fe barodd y botel am 8 diwrnod. Felly dyna darddiad Hanukkah, gwyl y golau. Mae'n arwyddocâd arbennig i symbol y menorah, canhwyllbren ac iddi 8 o freichiau naill ochr i 1 ganwyll fawr yn y canol. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher kiddushanu b'mitzvotav v'tzivanu lahadlik ner shel Chanukah. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, she'asa nisim lavotenu b'yomim ha'hein b'zman hazeh. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, she'chiyanu v'kimanu v'gianu lazman hazeh. Amen. O ti darllen yn Hebraeg yn fanna, be'n union ydi ystyr yr hyn oedd ti'n darllen? Da ni'n bendithio yr wyl, cenwychau, da ni'n deud diolch am y hanes. Da ni'n goleo menorah bob nos dros y 8 diwrnod. A fas yna'r un gwyl yn gyflawn heb ddanteision blasus i'w bwyta. Be ti'n baratoi ar yn cyfer ni, Nathan? Da ni'n bwyta crempog tatws a Hanukkah. Enw hwnna di latkes. Ac fel adlais o wyrth y botel olew, rhaid coginio pryd arbennig o fewn olew. Mae hyn ar chwla gen ti. Dyn nhw'n barod? Ie, dwi'n meddwl. Nhw'n flasus iawn, diolch Nathan. A does na'r un Hanukkah yn gyflawn heb anrhegion. Be ti wedi cael, Isabel? Fi wedi cael pencils, fi wedi cael pencil case a notebook. Da iawn. Sut mae Hanukkah yn cymharu hefo Nadolig, ta? Mae Hanukkah yn para dros 8 diwrnod, felly mae plant yn cael 8 diwrnod ar anrhegion. So lwcus i blant a just yn lwcus i rieni. Jacob, deitha fi wan ta da, be di dy hoff beth di am Hanukkah? Da ni gael i wneud helfa chocolate. Ac ydi cael y siocled yn well na cael anrhegion? Ie. Ydi? Siocled ydi hoff beth di am Hanukkah? Be mae canhwyllach nes di gynna canwyll efo dad yn gynharach? Ti'n licio neu hynny? Ie. Mae pob gwyl yn cyfle i fod efo'r teulu a i gofio y hanes Iddewig, y diwylliant Iddewig. So, bob gwyl yn bwysig iawn i mi. Ydy'n iawn felly fydd yn mynd o Hanukkah hapus i chi? Ie. Hanukkah hapus ta? Hanukkah hapus! Diolch.
Ddegawdau yn ôl, roedd cymaint â 6 synagog ar draws Gogledd Cymru. Un sydd ar ôl heddiw, a honno yn Llandudno. Ond rhag i'r hanes fynd yn angof, mae Prifysgol Bangor, Menter Fach Wen ac Amgueddfa Llandudno wedi dod ynghyd i adrodd ei stori a chydnabod ei cyfraniad. Tua 100 mlynedd yn ôl, oedd y ddaw'n cyntaf dod i Llandudno i aros dros y gwyliau. A dyna sut da ni'n weld gwestai kosher cyntaf yn Llandudno. Agorodd y gwesty kosher cyntaf yn 1871, a daeth sawl un arall i'w ddilyn erbyn canol yr 20fed ganrif. Ac ers oes Victoria, fe fanteisiodd sawl masnachwr Iddewig ar gyfleon busnes yn Llandudno, brenhines y trefi Glan Môr. Mae olion y busnesau hynny i'w gweld o hyd. Oedd yna gyfleoedd i'r Iddewon cyntaf i agor siopa. Mae Morris Wartsky wedi dod o Rwsia i Fangor a wedyn symud i Llandudno i agor yn 2 siop gemwaith. Da chi'n gallu weld y hen siop heddiw, y tiles ar y llawer. Oedd y siop yn enwog iawn. Mae wedi symud i Lundain ac agor siop yna efo'r enw Wartskys of Llandudno. Yn ystod yr Air Ryfel Byd, daeth rhagor o Iddewon i Llandudno. Roedd dros 100 yn addoli yn y synagog a'i cyfraniad i'r gymuned yn tyfu. Busnesau fel Blermans, Lazars, Gabais, Croops. Oedd yna lot o gyfraniad gan Iddewon i'r cymdeithas, civic neu gwleidyddiaeth. Mae lot o bobl yn cofio at teulu Lazars. Oedd Vicky Lazar maer yn Llandudno. Yn fwy diweddar, mae'r gymuned Iddewig yng Ngogledd Cymru wedi crebachu. Ac er bod Llandudno yn dal i ddenu Iddewon ar wyliau, mae Nathan yn benderfynol o ddathlu cyfraniad gwyw yr Iddewon Cymreig ers canrif a mwy. Fel rhywun sy'n byw yn Ngogledd Cymru, dwi eisiau bod pobl yn gwybod am y cyfraniad Iddewig, a dwi eisiau bod pobl yn gwybod bod Iddewon yn rhan ein hanes yn Nghymru.
A dyna ni, ail sul yr advent bron ar ben ydy Ma'r Nadolig yn nesau. Gobeithio bod chi wedi mwynhau clywed rhai o'n hoff garolau ni eto a wedi cael y goriau llygad o ddysgu mwy am arwyddocâd y rhan yma o'r flwyddyn yn y ffydd Iddewig. Tan tro nesa, hwyl fawr iawn chi gyd.